BRB itegerezwa kugarukana agateka kayo. L'autorité ya BRB itegerezwa kubaho kandi BRB ikubaho. Uwuzoyigaruka azoba agaye BRB, azoba agaye igihugu. BRB itegereza kugarukana ubutegetsi bwayo mu mabanki vyanka bikorwa. Ico ni ca mbere. Tugira tugarukane agaciro kera k'Uburundi. Ayo mwabandi mwaca mukoma amashi. Dushaka no kugarukana agaciro. Niyo mushaka ko agaciro, turarigarukana agaciro kayo. Kandi mwese muzovuga muti ibyo yavuze ngibi. Je ndabivuze mwese mukoranye Imana nicabona kabisa. Agaciro kera ry'Uburundi gategerezwa kubaho kandi kakaboneka. Gute? Jewe ndiko ndagira mobilisation générale ku vyerekeye production. Iyo ni stratégie ya mbere, mobilisation générale des citoyens burundais. Umwe wese, Umurundi wese utazokwemera kuja ku kivi, tuzomubwira ko aryamye mu gitandero. Abo ba fonctionnaires uterekeye mu gisata cawe ic'abenegihugu bungutse ku bikorwa vyawe tutaha. Nico gituma ubu budget, muze murabe rero budget ya 2025, muvuga ngo discipline budgétaire. Umwe wese azosinyira amahera ndamuhaye, anyereke n'inyungu azonyereka umwaka uheze. Budget tuzovotera ama provinces. Ama provinces ni atanu. Dushaka iterambere ry'abenegihugu. Budget izoba ari iya province. Umushikiranganji wese ategereza kwerekana ico azokorera muri province. Tutakibonye, yarayivye ayo mahera canke yagumye mw'isanduku. Yagumye mw'isanduku naho ntaco amaze, aca ataha. Production itegereza kuba nini na transformation de nos ressources naturelles. Ubutare dufise ngaha burenze. Jewe ngira tuje ku kivi. Jewe nimutabona Uburundi bushoye hanze des conteneurs, aba baza mubwire ngo ayo ma devises ngo ntayo. Je tuzoshobora, ndabizi, kuko tugira rutangura ikivi. Nzokwigira jewe nyene nizanira ama sociétés azi gukora ubutare, ndabazana twicarane jewe nyene ndabigene vyanga. Amahera ari mu mihana, abantu bashaka bayasubiza nabo nyene, bayasubiza mu mabanki. Abantu barotiye ayo mahera nababwiye, usanga akarutira 500 000 000 rimwe, 500 000 000. Ugiye kuriha iki? Je tuvuga ukuri, umuriyaridi ugiye kuriha iki? Ntazobura uwo guba yoburura tukayafata, ni akazi kayo. Amabanki mugerageze mukurikirane ayo mahera. Ayo mahera ayajanye, mukamubaza muti: "None gutransfera vyakunaniye?" Mukabaza namwe ayo muri aba combattants contre l'État. Sawa, urumva ntavyo mwogira mugani mwa muri kuva mubaye aba combattants pour l'État, muzobikora namwe, muzodufasha gucungera amahera y'igihugu aja. Kurwanya blanchiment na noircissement. Amabanki mufise résistance yo kwingana. Je ni mumbarire, kubera iki mwanka crédit documentaire? Mbwira. Mukorana bajya badandaza, murakorana mu kwiba. Mbwira ico muyihora Crédoc. Nta kundi tuzogwanya blanchiment, nta kundi tuzogwanya noircissement tudakoresheje ama stratégies yose. Mbere muvyumva, uwuzovyaka aravyaka. Ubu twahamagaye aba investisseurs, abandi bazoza bainvestisse hamwe nabo mwugare. Ntabwo, kuko nibo ntaco mutumariye. Crédit itegerezwa kuba de mise. Hanyuma iyindi ngingo ni discipline budgétaire kabisa. Discipline budgétaire hajya ubu hariho abavuga ngo waravyugaye, murabona waravyugaye, mu gituma wabamishikiranganji badakora mu kubera wavyugaye. Urumva bavuga bataco nibashe canke ndabihebe. Nta gihugu na kimwe kigeze gitera imbere kitagira discipline. Naravye ibihugu vyose, vyose ni discipline. Mugabo ncasanga aha hariho abandi bikobariza pour les disciplines. Kizima dufise amategeko y'igihugu azokora. Vraiment, il faut ko ihera risohoka rigiye gukora igikorwa kiboneka. Ataco werekanye, nta kundi. Amasoko ya leta niyo aberamo ivyo vyose. Mbega je hari ikintu kintangaza: hariho abantu bamaze nk'imyaka 30 batsindira amasoko ya leta gusa, mugabo ushika batanu, abakozi 10 bafise. Abasaba rero atari abakozi 10. Woja kubwira uti: "Nyereka ibiro byawe, nyereka abakozi ukoresha." Ntagira, mugabo amaze kurya inyungu y'amamiliyari arenga 100. Ibintu ivyo vyose dutegereza marché public dusubiremo neza, uterekanye isokoresha inyungu ukuyeyo, tuba tuti: "Wewe twasanga atakigenda, ntuzugaruke ku isoko." Rimwe nuko dukoresha ibibazo, tugashiramo ama conditions: erekana projet, wewe niwunguka amahera uzokoresha. Ariko kuja kugura ikintu mu Bushinwa bisaba yuko nzana umuntu atanazi n'ico kintu icyo aricyo. Hekoze umuntu ntazi no gusona na ordinateur, wagira ngo yatsindiye isoko no gufundisa ama ordinateur, atazi no kwisonga. Umuntu ntazi ibiharage iyo birimigwa, ngo yatsindiye isoko yo gushora ibiharage. Umuntu ntazi n'inka zororerwa, ngo yatsindiye isoko ry'umushori. No ubu tujya tugira bije neza n'ama marchés publics, tuyi réforme ijya code de marché public. Uwuzi ko yamenyereye kurya ibya gusa kabisa, kuva 2025 nave. Bamwe baraza ngo ndi igihangange, ngo jewe ngo urubanza guhagarika ngo bivuye hejuru. Hamwe hejuru ni hafi. Ibi byose nivyo bizana ubutunzi bw'igihugu. Hamwe ata muntu yigira king maker. Ubwa hari harigize ibihangange byigize ibi king makers. Aya nimba mushaka kwitunga ry'igihugu rikomera, twese Abarundi dutegereza kuba chini ya sheria.